Hallelujah. O se sine I tula matango fie le tua. O le amatu sa uni whalongolongo I se whiau I le nei a whiawhi te teina I o mātou tangata te mā. Hai mātou te whamoe moe le tua I lo nganga. Ki e whātasi mai le tua. Te tala o mātou te linga o mātou whalongo le tua I nei e te mātou te lia ina lo upu. Te wina e tono o mātou loto le tua. Whaima o mātou savalinga le tua. Au mātou whea ngai e ma whita whinga tau le nila o langi te mā. Anga le mai oe so soani mai oe le tua. Ona Yesu, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Wow, what a feeling, amen? Amen. Praise the Lord. Ia, tu mau pealo fia. Malo maftanga le tua I nei fiafi. Ai. Tato te sua mo tato tu si le Kenese, ni tau po tolu. Ole amo mai se fiau, pois fa malo si foi mo tato le nei fiafi. E pupu lava fiau. Ele umi. Amen. Os fa malo si mo tato mo le tato le nei vai aso. I fiau foi mga luenga le tato finga I nei vai aso. Amen. E fai mo tai o tato tanga te le nei vai aso. Amen. E ai mo mon fa tai le tu ono nei va no matango fie. Mo fai ono tu la ai. E te au na te oe se fa malo si po se fiau foi mo tato le nei fiafi. No lua fa tai o le te mawhale anganga, ia o moona tō whinga, o mātou moa ia nea vanua mātou tūlai ei, hawale upu po le whiunga pa ia o le tua. Amen? Praise the Lord. O le atatou whaitau whatasi mai, Kenese mta upu e tolu, o le atatou whaitau mai whaipu mua se ia o le fitu. Kenese lona mta upu e tolu, o le atatou whaitau mai le whaipu mua. Se o le fitu a moa malau mai a mene. O le atatou whaitau whaitas I a. O whai mai o ia I le whiwhine. E moni ia na whetalai mai o le tua. Ona tali atu ai leo le whawhine le ngata. O fua o la au o le whātuanga ma te ai ai lava. A o le fua o le la au o I te tonu o le whātuanga na whetalai mai ai le atu. Au ai ma te ai. Nei maoti. Ona whai mai leo le ngata I le whawhine. Ua te le oti la. Hawa ua silafia e le atua. Le aso lua te ai ai. E whaapuni na umata. O nā vea I leo lua e peini atua o lo I loa le lei ma le leanga. Na I loa. Tango ai leo ia I lono fua ma ai ai. Na ia watu fo I lana tane tasi ma ia. Na ai. Ona whaapula I leo la ua mata. O la I loa ua le lava la vai la ua. Ona la whatu ai leo la ua le mati ua whai mo la ua titi. Praise the Lord. Amen. O te fia wha ulu sala ina se fia aule neia fia whapea. Check your vision. Amen. Check your vision. Amen. O te fia wha mawhaina whai poe ono ma le fitu. Whai poe ono ma le fitu. Amen. Whai poe ono lo wha mai ono vai atu lea o le whawhine I le la au e le lei pia ai. Ma o matango fie mai. O le la au foia o ngā e mau ai le poto. Ona tango ai leo ia I lona fua. Ma ai ai. Na ia vasu fo I lona tane whātasi mai ia. Na ai ai fo I o ia. Ona pupula ai leo la ua mata. O la I loa ua le lava la vai la ua.
Ona la fatu ai lea o lau o le mati. Ua whai mo lau o titi. Amen. E lua lava ni mea te fia tala no ina le nei a fiafi. Fa malo se mo i tātou le nei a fiafi. E mo leo le whai poe ono ma le whai poe fitu. O le whai poe ono. E ai ni vesili o te fia vesili ngi ai. I le whai upu ono ma le whai poe fitu. E lua lava le vesili. E wha pia oa mea e wha avai vai ai lo tātou Va'ai. Peo tātou Va'ai i le whai poe ono. Lo wha pia ona Va'ai atu leo le whawhine le la au e le lei. Lava pia ai. Amen. So le vesili la tu lai mai ei. Oa mea e wha avai vai ai le tātou Va'ai. What lowers our vision? What happens when your vision fails? Amen. Yeah, if I'm a leader to the church of Kenese, all our telephone. O faile malau tuspaia. O wa yelo tuspaia Samoa. Awa o ke mo kaulele leilo vai. Awa ngala le ke fonge fainga fakele fere ye mtai tusi. E lo le ye ma faitang. Amen. Ala vai le telefoni le esele me fai le telefoni. O telefoni esele on power source. O le power source o telefoni le ma. I rechargeable. Amen. Ala tangata. Ele recharging ga ko. Amen. Sa fausi ina tātou le tua. Ona ia mana vaina le mana vaola te tonu ia tātou le tātou te olai. Amen. Ai tātou ole me mua. E whapea, what lowers your vision? Our vision. Pulale me e whaavai vaina le tātou Va'ai. Olo moa le whai poiono. Things that you look or see. Mea te Va'ai ai. Pea le Va'ai le fino eva. Te min Va'ai le la au. Le matango fia la au. Amen. I le matanga le whai upu sa maa losi ilo na focus i le tua. Ma le whatonunga le tua ia te ia. Aua e te aier fua la au. A le ngata e poto. Pea tātou whaitawina. Wa vea le whaitawina ma mea le ngata sawhai. Wa vea ma mea ua whaavaivaina. I le Va'ai ma le focus eva. I le whatonunga. Vai ai lona vai i le la au le sa fasaina i le tua awane ai. Amen. A fesili, what lowers your vision? Our vision. O tau moa mai. O le Va'ai eva. O mea le lei. E whatu sa ina foi la le tala tātou foi tau. Le teimi nei. It can relate to our lives right now. In the scenes that we go through. Amen. Things that we look at. Ye te mi tātou te Va'ai e mea. O na su ye la ia o le tātou Va'ai. E vai le tātou Va'ai. Ye te mi tātou te Va'ai e mea le tātou an tātou Va'ai e. Amen. E avea fo me e vai no focus. Ma le vision oi. Amen. Ma whatonunga le tua lo tātou a o ina i le tuspaia. Amen. E ele te mi tātou te Va'ai e mea. I oina e ona tātou tango e fuala ai. Ai le te taun tātou tango ai. I ula mo tātou tango ai. Ai le te taun tātou ai. Amen. Mole example. Kako ya pewa. Wa we mo le suka. Ye mea e whaasaino no ai. Hawaii maulunga le suka. Amen. Al temi o te Va'ai le mea ai. E vai e kele le Va'ai o mele le mea ai. Amen. E o ele anga sala lo loto matango lo ai. Ai mulmuli ane e mai ai. Ona toi anga sala fuala ele loto ape ango lo o kire ai. E whapena au mali mele tupu i. Le Va'ai eva le apu. Le whatonunga le atua ia eva awa le aia. Amen. Al Va'ai atu eva le apu. O le matango fie le mu. E leo se apu. Al le fua le la au. Al matango fie le mu mai. Ma le fresh mai. Wa vela le fua le la au. Ma le mea ua sui ele mawhawhau eva. Sui ele nga vision. Ua vai ele ngata le Va'ai eva i le fua le la au. Sa fasa ina le tua wa Va'ai le ma mea ua tangwai ua ai. Amen. E whain whatu te tusa mea ia ma leo langa le tato ola i nei. Amen. Ma mea tupu leo langa nei.
Nisi mea o nisi o mea tatou whaia, e le tatau tatou whaia, e tatou whaia o no le vaainga. E o fo tonu tatou ainga, e te mea whaia e no we budget things. Ai tatou wo foi la e whaatau le whaloloa. E tatou te whaai le mea whai tatou ona whaatau. E pache le kako. Wow, ai le te mea te whaai eto, ki nganga loa e le affordinga ngai whakaunga. Au e kaunga whakau ono lo whaai e te whimanao ye. Ona e saule whale, ona e to e regret la ia lo whaatau ina. Alo wale lava ele mea te tau ona whai mua. Amen. It's the same thing. Amen. Amen. Check your vision. To Siaki Lou Va'ai. E ke mi e ke la koe e ke kule mea. E te mawhawhau ele se me tauno e whai. Ale e koe kango koe whai. Ai ele ke mi e kango e koe whawai kongo ia. Le ke mi rale so swangi mai le nganga ia te oi. Amen. Amen. Le te mi le so swangi mai le nganga ia te oi. Ei te mi e lose focus ai o ele me te tauna e connect ai. O le telefoni o le charger. Ese le power e whainga charger le telefoni I po nisi lava electronics I Amerika. Ma electronics I New Zealand, po New Australia. I think that's one it's malosi atu le power source Australia New Zealand. I think it's 220. Au ka ko e 110. Ko ngeki la ka ko la kon whaika ko e charge la ka telefoni I le power source Australia. Me I wai. E feo le mele. E feo pe move for kako electronics. Amen. O foi atu la o na le power source ka ko me ka kau ka ko connect ai. Amen. Ele te mi e pongi sai le me te fina o fai se meo. Pe te kol poku ke finga o nge la ngonga mai lo ko lua po lo fa na o ni ngonga mo le kel pongi sala ia nga ke fe la ko e se meo. A o le mfai o ngai lo ku o. A life ko fa nga. Ok, ole o la VI, ke o kango se maka kafi o la VI po e fa pela le mele o I e fa tatu fa tu sai. Amen. Le power source le fa nga tatou le power source le kaunga ko ngeke ka ko ke mi o me fita o lima whainga tā leo langa nei. What I'm trying to say is you have to connect to the right power source. Amen. We are not rechargeable. Ale power source le mai le tua tatou connect ai. E whaina so swani mai tatou. O le power source le o le nganga pa ia. Amen. O le nganga le e so swani e te oi. Pe on tatou o ina foi a on tis pa ia le sunga whawhenga. Lo ta ua le yoane su wha, yoane su wongo, ngaluenga, kalatia. Kai ta ua ele o ngā. The Holy Spirit has a lot of works, roles to play. Ale Holy Spirit o le anga paia o se swani e te oi. Nga lose focus lo eva. Lucy lo male mea lo se swani e te ane ia. Amen. Focus lo nga ia le maanga ia mo le fua lau. Amen. E mawhai me ia o na tai ina se ai oi. Pe whaato si na ai lo vai. There's a lot of things going on right now. Things you look at. Whātou sina Lou Va'ai, mea langi nei, o tātou ilo ina fōi. Ele tau whamasala ina atu ina, pe tau laulau ina atu. Mea langi nei, hei te mea lose focus e kako. Mea tātou mana nao iei, ailim whai tātou na whai. Ona mo e tere i nisi mea o ai lang sala. E mo o ke awenga o iei. Lo mga au fōen mea leis. Amen. Ona wa Lucy le focus oi, po Lucy le connection oi me tauna connect ai. Ye sa o le power source ko ngeke oi, ona sa soni le power source ya oi. Amen. Amen on lua. But what happens when your vision fails? Ole ale me tupu pe a le anga Lou Va'ai. Ye le fai po fitu o lo sa u ai me na. Le temi sa ai eva ma tanu le fu lau. Wa vea ma mea wa pupula ila mata. Amen. But the real thing is, once you fail that vision, it can separate you from God. E fai ele vision le pe le anga Lou Va'ai. E separating o e ma le tua. Ono le ngasala.
Pere me wo ia eva matam che mi sala wa ai le fola sa ye se vai la ua ma le tua fa fena loina la lo mai pai feita mai ina sa vala u le tua ya tabu mo eva a tam fe o ye oi af mai lu por si mai la lafi ono wa la lua wa la sala. It's the same thing what we go through. Once we lose focus, lose our visions, and then we're going to fail our vision. Once you fail your vision, then all those things you're going to go through. Amen. How many? Can me fail over I or me la ngai tupu Maiava? Amen. If I ma me vala o malo tolua, if I ma me vala o malo whanau, if I ma me vala o mo wo lo wainga, o tangata fo le kalesia. Pa o te mi e fei o elo vai le me tauna vai. Amen. E te mi tato te manatu natu ai ma tato ma fo ai I me alo te tupu le langa nei. Pa te tai no so wo. Me alo tupu ia te oe malo wo. Ameni. E ile te mi e o mai fai whainga tāmwhi tā ia te onua, ono rua tau i misa i lea. Ameni. Ia le wa'ai la le tangata i leo I tonu laulangi. E se lona wa'ai. Ma le wa'ai le tangata lo ko ngeki le power source. Me momua. O le wa'ai le tangata laulangi e umai ngai ngā o rua. Ai va pe moni lo ke sia no malo fa o sanga mal me lo connecta I oi ile power source ka ko he ke oi ole me oi ata so ye fa o ina e lo fa pe oi ameni e fa ia pe oi le ami o le male anga le lei ai fa pe le ko ngeki oi no way Hele kai so soanga ku power source ya oi ile me is tau ona e oi me yem fi tan fa tau le langa ni. Amen. Ale connect to the power source. That's all you're going to get. Va ve o meleika. Va ve ia o mai le ke ia pe o le masani. Va ve le o mai alula ia. Bia makele o kala ma. O ka le connecting the power source. O ka le connect. E pa me o mai o le lofa. Ameni. O le langa toa ia oe le faula ina oe o me o mai oe ngal fia fusua ma le me o manga o mai oe pe o fita fainta. Al te mi ua e tali ina Yesu fai mali faula e te o sui lo langa. Ameni. O e tangata fau. Lua ko ni so lima su fitu o se ia ke wiso tangata fau ia. Amen. Ua mavai me tu ai fa uta ua fa fo wina oe. Fa fo wina. Ono lea. Ono Yesu. Amen. Ole connecti la le oe pa tali ina Yesu fai malo ali I malo faolo. You're connected. You better be connected to the power source. If you are not connected, sorry, you can't get the help that power source is going to help you. Amen. But if you are connected, you're going to get all the help. E ke mo waso so ni mai nga pa ia te o fa fena lo ino tato te lo ino pe tato talina Yesu le nga pa ia se tonu tato che ino tato wola pe ole yoni olo fa mai yoni mai ole nga pa ia ole si fa hoinga ole soani. Amen. It's a counselor. O counselor ole ka soani te oi. E fa sino ino wala soani te oi te mi o mai fanga ta ma fi ta lo langa. That's how it is. But if you're not connected, then he cannot help you. Ole a feo yellow vision. Paul mena e te tau tato whaio. Ia toi tato whamalo si e toka tato tangata. Ia tato connect to the power source. Stay connected to the power source. And then you'll get all that help for you. Ole ale le ilo vai. Amen. Ele toi whawai vai ilo vai. Ele toi whai ilo vai. Kasi al mianga we vai e ngau Yesu. Amen. Long lua heaven. Amen. Amen. So stay connected to the word. Stay connected. So nei vai aso tato whenga I ma whiau mga luanga nei aso. Ia le leilo vai. Pua me o mai atu e tonu ngā wenga. Ia tue wa vai fa lei ai pe sao whiwhiringa o le a whai.
Awa te whaia se mea te o whale tonu ai oi. But stay connected. If you stay connected, you'll do the right choices. If you're not connected, you're not going to do the right choices. You're going to have the worldly choices. What are the worldly choices? But if you're connected, you can feel peace in you. Amen. So stay connected. The title for our check your vision. Amen. And then think about those questions. What fails your vision or lowers your vision? And then what happens if you fail your vision? Amen. Check your vision. So Va'ai le rei. Ia sa'olo Va'ai. Whaonga ina le upu. Ro au ina mo tato whaongo inga teu ia te oi. E le upu pālangi whapea. What you see is what you store in your heart. Amen? And what you store in your heart is things that you will come out. What you see. So se mea lava te Va'ai ai. Afa pe leanga le mea te Va'ai. That's what is going to go in your heart. O le mea na e te avea tonu lo ia te oi. Amen. Afa pe te whaalongo le mea lei. O le mea lei an. Ai whaalongo le mea leanga. O le mea leanga an. Ai Va'ai le mea le se sauna e Va'ai ai. It'll go in there. Amen. But check your vision. So Siaki Lou Va'ai, to Va'ai whalele iai, ai le whaieni o whiwhiringa, po alawa ni me o ia te o le neiva yaso. Amen. Ai e whamunua le tua lo whaongolongo, ono swafa Yesu. Amen. O le atu ina atu le sunga le whawhengai ngā le nea whia. Mai se tātou pōpōna. Faitau leo pole tua ole me moi lama o sui le tautununga le taritununga haeva ele anga le talangoanga haeva malengata ele na se aso tas o ina sui ai le kansapa haeva Lewa Va'ai le meleanga, o lana Va'ai e le lei. Hao le meleanga, ma le mese se lana Va'ai ai. Your vision changed because your belief changed. E leanga lau Va'ai ona ua se se lau tatununga. Nanga umana whai ai i Iova i antama eva. Au ake rua ai le fua le lau. A tātou whalongolongo nā i karangoanga ewa marangata. Mai o le pepelo i o le tua le temi te uturo ai ei. Ke lua poko ai. O i e tātou te lo ai just by reading that. Le parakalafa lea. O sui ai le tatununga tina lea. Le lewa taritonu i upu ale ngata. Sui le tatununga sui ma le Va'ai. I le mea se a le Va'ai eva. O se mea le lei. Te whapena tātou. E ala na whale tonu le tātou Va'ai ono le se o le tātou tatununga. Wa vea mea le anga ma mea le lei i ati oe i lau Va'ai. Hello? Langa ia mea o umana whātu langa mai tu spaia o mele te tauna whaia le tangata ua ta ua o le tangata Kirishano. Ma nei e upu le whiawhini nei e au nani ia te oe. Siaki Lou Va'ai, ai mua mua o na Siaki Lou Taritununga. O le koa leo le tangata,
o le mea tari tonu ai. Ai kari kongu le siva, o le mea fo ngā Lou Va'ai fo le siva, le se mea o ia, le se a whainga. Amen. So songi le tua ia toi. Nā le ango nā mea umo le tari tununga tangata. Nā le mea nai tari tonu ai. Le upo le tua, le finangalo le tua, fai le mea lai, fai mai ei le tua. Amen. Lalo vai atu le lalo langi mfei lai o mea. E le sui ai, lau Va'ai, la ngai tau e matua ai mautu alo tari tununga. Amalos i le tatu e kalesia. Mena e tari tonu ai tene lo wanganga. I le tari tununga le tangata. Ia i loa e oe le mea nai tari tonu ai. La ngā whale tonu le mea nai tari tonu ai. E whale tonu fo i Lou Va'ai. E whale tonu fo i au mea whai. E te ina se se ai tātou. Amen. Alo pulea, alo bol tu spaia, la fionga le tua, tu mawai. Amen. Anga leile tua ia te oi lau whalongo. Ele whaingo fie. Langa lo tātou. Iai le lalolangi e tele I mea whaingatā ma whita. Se ai le Va'ai e tangata. Tō sina ai. Lou Va'ai. Tai ina se ai oe. Ai a sao lau tari tonunga. O a mea te Va'ai ai. E le sui ai lau tangata. E te ono sai e te whinau. E te tūmau. Ilona finangalo. Praise the name of Jesus.